là, j'ai plus envie, c'est plus amusant, là. Enfin, Claude, c'est toi qui voulais connaître les règles. Allez, on y va. Prêt ? Un, deux, cinque. Dui. Non, non, tu t'écoutes pas quand je te parle. Tu peux pas dire le même chiffre que tu montres avec les doigts. Ah ben voilà, elles sont pouries, ces règles. C'est toi qui as voulu connaître les règles, hein. Tu étais tout content de jouer avec les vieux au bar, ah ouais. Voilà. Ah là, c'est pas pareil. C'est ça qui m'a donné envie. C'est de les voir, forts, puissants. Les règles bidons, je m'en fous. Moi, c'est ça que j'ai envie de faire. C'est ça. Quattru, trè, dui, cinque, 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 sei, ripipi, brrr, cinque là, 30, 40, cinque, aia, aia. Ça me plaît. C'est ça. Ouais, vas-y. Ouh là là. Vedi, oghje mi sentu bè. Tantu megliu. Hè più luminosu tuttu. Ùn sarà micca cataratta? Ma và, è po senti què, tuttu sente più bonu. Senti un odore? Hè segnu d'AVC. Ma và, hè una bella ghjurnata è sò d'umore bonu. Ùn site mai d'umore bonu. Ùn hè micca vera. Sentite u latu di u corpu chì si paraliseghja? Oh, sò cuntentu è hè una bella ghjurnata, va bè, oh. Ma innervate per nunda! È nò, cumu innervate? Hè un tumore à u cervellu. Ma và! Chjamu u duttore subitu. Lascia corre, lascia. Iè, iè, duttore, ci hè un'urgenza. Chì ghjurnata di merda! Po, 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 po. Dumane gradu mi ne culleraghju in paese ind'è mamma in Orezza. Ma dimmi, st'acqua d'Orezza hè veramente bona cum'ella a dicenu? Hè sicuru, hè acqua naturale, piena di ferru, acqua acitosa. Acqua cù u ferru, cù u dinocchju in ferru è tù hai tuttu, a rudinì. Ma nò, hè ferru, ma ferru inossidabile, nò? Sai chì quand'e sò in paese mi pare un passu versu u passatu. Ste case, ste vechje petre. Cara, tutta a mo ghjuventù. Ma ghjuventù, ghjuventù, una volta è po più. Una volta è po più, ma micca per Ghjusgiù. Sai chì eiu sò statu giovanu duie volte? Ah bon? Ùn t'aghju mai cuntatu? Nò. Eh bè, una sera, quand'è eiu avia 40 anni, mi sò addurmentatu, mi svegliu a matina, avia 15 anni. È i to parenti? Eh bè, i mo parenti a sera eranu più vechji chè mè. È u lindumani? Eh bè? Eranu sempre più vechji chè mè. Oh, mon bébé, déjà en peignoir. Tu veux pas le retirer ? Comme ça, on se réchauffe tous les deux. C'est sérieux ? Non, non, parce que là, j'attends les infos. Non, mais quel gâchis, dis. Non, mais tu t'es vu, de toute façon, avec ce vieux peignoir, tu donnes pas envie, alors. Alors, écoute, Bonnie, tu peux pas dire ça, hein. On vit déjà dans un village, c'est le trou du cul du monde. Il neige, il pleut tout l'hiver. Un coup, il y a un torrent qui passe devant la maison, un coup, tout est gelé partout. Je mets des caleçons sous mon jean. Alors, s'il te plaît, ne dis pas ça. Et si je donne pas envie, hein ? Qu'est-ce que tu me cherches là ? J'essaie d'être sexy, monsieur. Hein ? Pourquoi ? Parce qu'on est dans un village, tu peux pas avoir un peu de sex-appeal ? Il te faut une plage à toi pour t'envoyer en l'air. J'essaie de mettre du piment dans nos vies. Et toi, oh, tu te laisses aller, radin. Je me laisse aller, moi ? Moi, je me laisse aller ? Oui, tu te laisses aller, tu te laisses aller. Jamais tu me dis, je suis sexy, attirante. Mais oui, mais Bonnie, tu me donnes froid, là, c'est tout. Voilà. Moi, je te donne froid ? Oui. Ben, t'es bien le seul. C'est-à-dire ? Pas bien compris, là. Ça veut dire quoi, Bonnie ? Ça veut dire que tout est dit. Bonnie ! Orlando, và bè? Ah, puderia andà megliu. Perchè? Site malatu? Nò, a salute và bè, sò tristu. Nò. È perchè? Chì s'hè passatu? È bè, stamane sò cullatu à fà a pulizia in granaghju. Aghju trovu u mo gattu. U vostru gattu? L'avia persu? L'avia persu, pensava di vedelu mai più, nè. È allora hè una bona nutizia. Da quand'hè chì l'avete persu? Oh, seranu 2 anni. 2 anni? È allora? Ind'a pubella. Orlando, hè mortu, spergu? Nò, nò, perchè vi cunnoscu. Guardami tuttu stu mullizzu chì ci hè in e cità in Corsica, eh? È nisunu faci nudda. Cum'è tè, eh? Cù stu vasettu di plasticu, ti n'impippi di sapè induve ellu finisce, eh? Chì ne sò eiu, ùn si pò micca brusgià. Ma sì scema, hè a pulluzione. Allora ci vole à interralli. Ma nò, hè velenu, oh. Ùn si ponu riciclà. Troppu caru. Eh bè, allora l'eculugisti ùn avete chè da manghjà à a vostra rumenzula. Eh bè, hè ciò ch'avemu da fà. Oh, Ghjughjù! Ghjughjù! Ùn m'hà micca da crede. Cosa? Aghju guadagnatu à u lottù! Nò! È tù, cum'è tù sì u mo amicacciu, spartimu tuttu, andemu. Fratellu, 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 sì u mo fratellu, c'est le plus beau jour de ma vie, dice u francese. Tè, hè riparazione. Ind'andemu, Memphis, Tennessee, Las Vegas. Viva Las Vegas! Allez, andemu in bar. Aghju guadagnatu 25 euru, eiu pagu l'aperitivu. Ma chì faci? Pacienzia.